Dan la kuizine, nana in fanm antrinn fé kui bonbon banane. Si létazèr, nana radio avèk Frédéric François dedan. Ékout, lé inpékab. Dan la kour, lo ti marmay 7 an, 8 an, lé antrinn zoué kanèt èk kamarad. É dan la shanm, nana lo papa, lé antrinn mor, lé antrinn mor, lé si son li, dan lo ral, la poin tousé. A in moman doné, lo fanm ke dan la kuizine, antrinn fé bonbon banane, i fé, i shant, i parl èk sa, son mari pankor révéyé, an fou li. Mèt la poud, mèt de sik, mèt de mièl, lèv bonbon banane, anvoy anlèr dan rido, fé rien, i atrap. É lodèr bonbon banane i sort, i lèv, konm in moun, sa bat karé déor, sa va an vil, dan karo kann. Tourn dovan la méri, i amont, konm défilé, koi. Alor, sa, lodèr bonbon banane, i marsh an grap, sa, in. Alor, lodèr bonbon banane i ariv, i fé lo tour la kaz, i rant dan la shanm lo boug la poin mor. É lo boug, kan té jenn, la, anfin, kan té jenn, kan té an bone santé, li té yèm sou zistoir bonbon banane. Ah, son kaz lavé rienk sa mèm, in. Ah, bonbon banane partou. Dabor, la kaz lé fé an bonbon banane. Dan goni, gard, nana bonbon banane. Dan konzélatèr, bonbon banane. Si la kuizine, partou, la tapisri, bonbon banane. Ziska la fanm lo slip té an bonbon banane. Alor, non, mé ou ri konmsa mèm, ou. Ékout aou bien. La, lo boug si lo li antrinn mor, lodèr bonbon banane apré shatouy son né. Épi lodèr i rant dan son trou d'né, sé pa la, la résisit lo boug. Alor li asiz si lo li, li asiz difisilman si lo li, si son rin. Épi li éséy kozé. Li koz èk son garson déor pou zoué kanèt èk kamarad. Kri lo garson. Li di, Jean-Pierre ! Jean-Pierre ! Jean-Pierre i antann pa, i pous la kot mèm, li. Alé, on kontinié. Lo boug, Jean-Pierre ! Jean-Pierre, vien in instan, s'il vous plaît, Jean-Pierre. Marmay i sui in ti pé lo rim. I vien. Bin, marmay lontan, antrinn zoué kanèt dan la pousièr, i ariv. Koné marmay lontan koman i lé. Pa de problèm. I ariv, néna in ti mayo de bin. Ou koné, lontan té fé mayo de bin. Sa mèm. Ti mayo de bin James Bond 007. Lo doi, sa, desou, dan la salté, desou, rod pa koman. Dizon bèk kanar. Alé, i ariv dovan son papa, i di konmsa, "Papa, ou la kri amoin, koi ?" Lo papa i rogard, i di, "Mé Jean-Pierre, dopi talèr la, papa antrinn kri aou." La di, "Dépès aou, koi ou vé, koi ou vé, dépès aou, parske moin néna kamarad, in. Parske moin néna mon kamarad déor antrinn atann amoin pou zoué triang. Alor dépès aou, si ou néna afèr pou di, di tout de suit, in, parske moin lé présé." Alor papa i ésplik ali, i di, "Jean-Pierre, afol pa. La, ou oi papa lé fèb, papa i sa mor la. In, alé dan la kuizine, di momon konmsa, papa la di mèt dé bonbon banane dan zasièt pou li." Marmay i di konmsa, "Lé bon papa, bouz pa, mi sava tout de suit, in." La, konmsi lo papa na lo tan shapé, la, in. Alor lo marmay i sava dan la kuizine, sa koz èk son momon. I di, "Momon, papa di konmsa, dépès aou, mèt dé bonbon banane dan zasièt, li la bezoin la." Lo momon, sé pa kosa i di lo garson, sé pa lo garson la pa konpri, alor lé dé pèt a rir. Gro, konm madam la, in. Voilà, li té ri konmsa. Alor, a in moman doné, i tard, i tard, i tard, i oi pa rien arivé, lo pov papa, i lèv, i kri, i di konmsa, "Jean-Pierre !" Mé sa té lo dernié kri osi, sa. Alor, lo marmay i ariv dovan lo papa, li néna in movèz nouvèl pou anonsé, in. Koné marmay lontan koman i lé, kan néna in mové zafèr pou di, i ariv fé. Alé. Jean-Pierre, ki lé lo bonbon banane, Jean-Pierre ? Alor, lo marmay i di, "In, momon la di konmsa. Bonbon banane. Ah, mi di pa ou, moin." Alor, papa di, "Jean-Pierre ! Jean-Pierre ! Oké, oké, lo bonbon banane avan papa i mor, Jean-Pierre." La di, "Momon la di konmsa. Bonbon banane. Bonbon banane. Ou ékout amoin la, papa ?" Papa di, "Oui, dopi koté li, oui." Apré li di konmsa, "Momon la di konmsa, lo bonbon banane, sé pou apré lantèrman, sé pa pou ou."